Tangolingalirani za munthu wina amene anapangana ndi akazi wake kuti ng'ono wanu uja ali standard 2 uja akuoneka wazeru, kumudzi kuja sizimthandiza, bwanji abwere mtawuni muno. Ndikugwizana nkukantenga mwana kubwera pa khomo kuyamba sukulu, kamwana kazeru, kamwana ndikuthera unamwali mnyumba, alamu wake ndikuyamba kukafuna. Chifukwa ndi anthu ena amene amatha kuchita zimenezi. Bambo wanga ndimafuna ndiyankhule nanu ngati ndinu mmodzi wochita zotere, Ambuye akuthandizeni. Mchemwali wanga ndikudandaulire ngati udafikapo polimba mtima ndikukalowa kuchipinda kwa chemwali yako, Mulungu akuchitire chisomo. Awiri waja nayamba ubale mpaka mwana uja kutenga mimba ya alamu wake, nkugwirizana kuti utchule mnyamata wa msinkhu wako. Sadziwika achemwali wake kumpanikiza nkutchula mnyamata wina. Abambo a nyumba ndi akazi wawo nkukwiya, koma abambo akudziwa kuti mimba ndi yanga. Chifukwa anthu ena alipo amatha kupanga zimenezo, ndikukwiya pa zinthu zoti akudziwa kuti ndi za ine. Ndikuntenga mwana kukampereka m'manja mwa mnyamata amene samakonzekera kulowa banja, mpaka mtsikana kuchira, mpaka mwana kukula standard 1 2 3 4, uja banja lakhala. Mwana ali standard 5, olalikira nkubwera mmene ndabwereramo, ndikudzalalikira za tchimo la manyazi, ndikupereka chitsanzo chimene ndikuperekachi. Abambo aja nkukhudzidwa kuti ndine mmodzi wa anthu amene ndapanga zimenezi, nkubwera kwa ine, abusa munabwerera ine kuno ku Mount Olive, zimene mwanena zija ndi zimene ndinapanga, ndinachimwitsa mulamu wanga, ndipo mwanayo pano ali standard 5, akazi wanga mpaka lero sadziwa, mnyamatayo mpaka lero sadziwa, ndithandizeni. Ine nkumuza kuti zosavuta, mugonje pamaso pa Mulungu, ndipo Mulungu akulandirani, ndipo Mulungu akakulandirani mukagonje pamaso pa akazi wanu, mukawauze kuti mimba ija inali yanga. Yoyamba yakuti apite kwa Mulungu yophweka, yachiwiri chete. Akazi wanu akakakhululuka na akulandirani, mupite kwa makolo wake anyamata, mukanene kuti ndidachita chipongwe pa banja lanu, mimba ija sinali ya mwana wanu, inali yanga. Mangofuna ndifunse mpingo kuti ma step amene wangotheka? Ayi, nchifukwa chake wanthu amafikana kufa asadanene za tchimo lawo mtchalichimo.